tanu ai ona toi mana ona. Ia ona whapena la ia leo ona tātou ku wala au ma mo whapena ma patua atu ori ngalo ia de. Lo tātou so swani o le swafo le li lea o le na whai le langi atua ma le lalangi. O wala au ina nei lea nganga o le uso nei e le atua o le mea lea ia tātou tu ina atuai nei lona tino i lona no whanga mau. A ia tātou tu ina atu lona nganga i le atua. Ia mana tua le petalainga a Yesu i lungo le sātau. Lo tamai o te tu ina atu nei lo a nganga i atu. Ua talia le atua le nganga o lo tātou uso nei. O le mea lea ia tātou tu ina atuai lona tino i le ele. Ma le wha moe wha pei ona ia te ia le wha tusa wha le lau langi. O le awha pēr foi ona ia te ia le whātusa o le langi. O fina ngalo le atua e ona le mana ua lava. E wala au ina le nganga lo tātou uso nei. O le mea lea, o tātou tu ina atuai lona tino i le tuunga mau. O le ele, tu ina le ele. Le lefu, tu ina le lefu. O le efu, tu ina le efu. A lo tātou mausari lava lo mātou wha moe. E toe whatuina i le aso e whavavau. I lato uma o e uoti ia ke wiso. O le na te liu o tātou tino o le anga ina ia whaia. Ma whātatau i lona tino mātango fie e tusa ma le mana na te mawhaia ai o na whātou i laloina o mea uma ia te ia. Io tātou ke pese i le vi inga e se funu mana vani. Paulan. Kaya kamu mana faga? Ya. Lala okiu lo faga, lo request. Now, okiu lo faga. In our culture, when it comes to things like this,
he just cut the hair just to for last day of January. I'm thinking for everyone yesterday. Be careful. Ai ele. Wah, makalo. Why ito? Kasi paula. Oi, pauli ka, falei.
The boys. Lo fai lo matu kama ali o Yesu Kristo o ia o le tu malola le fa tu ia te ia Yo malanga mate. yo ina oti ko maua le ola fa ba o le ola fo I ma fa tu ia te ia e le oti lava o ia e fa ba o matu talo male loto fa ma wala lo ia te o e lo matu mai e fa tu ina mai matu nei le oti o le anga sala I ola ala mi o tonu ia te mātou le manuia o le atua tamā, ma la lofa tu noa o lo tātou wali o Yesu Kristo. Ma le mafutanga whātasi ma la nganga pa ia nei se io, le whābau la. Amen. Drop boy, give me. Ya malawa ko ay malangangay kumu paloaloy. Sungay pasangai nga mo ko palkua ya masupoyo. Wo may masang sa mo ko koko ya kakukwe. Pero ya ku ole hole sa pengel sa wingo fama ke ya waso kapo. May manule. Afia fia ang kako ka mamayle malangangay. Kumu paloalo pasay. Ya, aku. Como ia fazer que na praia do fogo.
Bye.
La foa imile anga saia ne ise maa Mafa ama moto I foa nei le moa na luma awe nile lei Pa ata fea o ni o umasei I mauna e mafuli mai se itanumia
whapane ina oe ina uvi ina olo mamalu pa ia whanene ina angenu maona nani ke rupi maserafi manu matai tasi ia whaalo ano e netu